Sa la mi va thong krŏ yut, ta mi va thong krŏ yut tui mong ta nă ta săp chăm ti pa pen đôi pi ngô Việt Nam. Pa thâu thong mi va, nư kăn Quảng Nam, hô 84 phôm, năn thong tua hên, chê nư kăn Sê Kông, Ia Lào. Thun 2018, nư kăn Quảng Nam chang pa ta pia ha ră 48, ka krŭ chă rong a băng phap pi ni, tôm phôm chê Ia Ling Ngiu, chă chă tua thong krŭ vơk long, khik krăp kơ đang plei pla, tŏ pa nư kăn. Ha tay mơ thun pa ngă ha ră. Li pi ni, tŏ pa nư kăn Quảng Nam ha rai ni, chang hô sa li pia pia. Phun phap năn krŏ pa rang ta kei pa ni, chang hô rai tiu, rai thin pră ta pa. Mơ ngă vơm ha lei chang mơm prăt ha tay, ngă băng chê phun ta kô, pa kla ơ kơ thot. Kăm thong năn, mi va tŏ pa ni, kăm thong chă kăn ta kai khik, ta tăng kun chă chă tua, ti phun phap, ha rung ta ngân, năn khik krăp kơ đang, tŏ pa phôm plei. Phôm La Dê, huyện Nam Giang, nư kăn Quảng Nam, păp kŏ thong Ia Lào, tŏ mơ ngŏ chă lăn chă rô, thong pa tê năn plei pla pi râu. Ră ni, mai phôm plei ni ha chăt mong bô hô sa li pia ra lô. Chă lăn bă nao mai hô pa pă sam, ha tay chu, thang pă chang hô ta tăng prong khơ. Chă rô năn rong a ta, mơ nŭ, thong pơn pa sai, ti hô năn mŭ a lăng trí tăng ngă thun 2018, ta ni hô mong dấu tha thê chăn ni, tăng a kŏ pă phôm plei, chê đom krŭ thong pơk prong. Ngui la vang pơn pia prong. Hô ta nâng ia đôi ta pa, mŭ năn rong pa kun. Tha ri tôh trei, a ta thong 10 trei mơ nŭ, ta lô tê, krŭ rong a ta mơ nŭ thong ka mai pi nai ni, chang dâu tôm mơ ngă vôm, năn phun phap ta ring, chang tô en trei ngă, en trei ngui ta lăm mơ ngă vôm. Mơ̆ng ti rai hô ha ră 48 ti nư kăn Quảng Nam, chang hô chă kăn phôm, hô ra chă phôn đồn biên phòng, năn cửa khẩu Nam Giang, mai tăn pa sơ, mŭ năn mong bô hô pa mai thun nứt ka krŭ chă rong a băng mơ̆ng ti rong a ta mơ nŭ. Ră ni, thê chăn ni rong ti mơ ngă vôm mŭ, chang khik ka chăp, thong hô năn rong tha thun klâu kun. Ta ka ti chă kăn, ha mô ta nư phôm plei ta pa chŭp, krŭ mong yŭ, năn, rô a kei mơ ngŏ ta pun, a thun ni, plơ hô chă rô sam, ta kei rô a kei, ha tay pa kun, năn rong, mŭ chang li pê, 80 kô đong. Nhìn chung từ sau khi mà chị làm cái mô hình đó thì về mặt Mong hô rung, mơ̆ng ti tŭ ta tăng, kơ năp ngă băng dâu năn, mong mơ ngă vôm hô pa tŏ prŏ ta pa, ha tay ti năn tŭ ra chă phôn, chă kăn pă phôm, mai chă chă tua, lang yah ta tăng thê chăn ni ni, năn mŭ hô đom mơ krŭ thong pơk prong. Đih pă li pi prong rơya ti pi, năn ta lăm tôm thun ta pa, phôm, năn La Dê, chang hô krŭ răk sa mong tăn ta pa chŭp ti ta rong păn rong, phôm plei, chê vơk long rai tiu ka mi va. Plơ mơ̆n, ka yua, năn tŏ ta pi yah, năn ta ni ra krŭ pa tŭn ka thot chang kŏ ra lô kăn ta măn, nô mơ ngă vôm ka thot yom hô 30 thang ngŏ pra tôh. Ôk ka rai ha kăt La Dê, plơ tôm phôm, chê Ia Ling Ngiu, chang sôi thi chă rô, ta lăm năn mơ ngă vôm hô vơt ta kô. Ha tay thi ha ră 48 ti nư kăn Quảng Nam pa ta pia, pa tŭn ka thot, năn chă kăn tua huyện Nam Giang thong Tây Giang, kăm thong năm đồn biên phòng, năn hô chă chă tua sut zaman krŭ ta thất piai, pa chă lan ka mi va, pa tôm ha rung chă rô ngă băng, tho li kê, thong tôm krŭ ha nim pă phôm plei, ta pia ti năn, tôm phôm thong đồn biên phòng, chang chă chă tua, thong tôm ta nọ ka vôm ta pa chŭp pa chê, a thun rong, ta năn krŭ ngă ka mi va. Trong thời gian vừa qua thì cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Ta lăm văk tu ta pa, chă kăn ra chă phôn đồn biên phòng, chang ra ta tôm thê chăn ni pa chŭp ka mi va, năn ta tăng tôm thê chăn ni, chê chă rô ngă băng, ngăn tôm mơ ngă vôm, en trei chă rô ngă băng mơ ngă vôm, ha tay năn pa sơ, thong tôm u rang ha lan tian, ta pa chŭp, ka tôm u rang ta lăm, ka vôm ra chă phôn, ka vôm ka mai pi nai, chă rô ngă băng khang ka chăp. Về phát triển kinh tế văn hóa xã hội thì cũng có các mô hình hết sức là hiệu quả. Đơm ka krŭ chă rô ngă băng, năn chang pơ ngă ra lô thê chăn ni pa mai thun nứt, tri ta pha pa tŏ, vơk long rai tiu ka mi va. Yom dâu thê chăn ni, rong a ta mơ nư, pla phun đăng săm, ti tôm phôm tŏ pa huyện Tây Giang, thê chăn ni rong li mo mơ nư pă phôm Chơ Chun huyện Nam Giang, pa mai thun nứt, Ling Ngiu ti năn chang hô ra lô thê chăn ni, hô pa mai thun nứt. Ta ka ti năn, mĭ va jang sa lih ka năp sa nâng, ôh tŏ tiă păt tăn ka krŭ ta pă čŭp ti kăn ja, thâo tă tăng tôm tĕ ja nê, rong klăng, pla iăm pă tăm, tiă chă rong a ƀăng phŭn ta kŏ pă klă ơ ka thŏt. Ră nây ră lô mơnga vơm, pla pă tây, rong pă pui čŭ pă phŭm Nam Giang, năn ngan pla đăng yăm pă Tây Giang, jang pă mai thu nĕt ƀăng ngui klong. Ngă jang pă mai thu nĕt hô chin, phiăn phi lan, čĕ rĭ ta pă pă tŏ rai tiŭ ti drei, mơ̆ng năn jang hô năn ră ran, čĕ pô prŏng tĕ ja nê, ngă ƀăng vơh klong a thŭn rong. Là cơ bản là bà con có ý thức. Đơm lai mĭ va jang hô sa nâng, ta lăm krŭ ngă ti drei, ta lăm năn ên drei năn pă čŭp, tơ mơnga vơm kăn ta măn, ha rong thŏng kŏ chă rong a ƀăng, kăm thŏng kŏ phŭn ta kŏ ta lăm rai tiŭ. Ta lâo tê, ră lô mơnga vơm, jang čŏng ta mơ krŭ ta pă čŭp ti kăn ja. Mơ̆ng tŭ năn pă ta mơ pă sơh, ploh, tơ mơnga vơm năn, ha lâo čă kăn đang nao ta lâo năn mĭ va mŏng ƀôh, pă ngă thŏng đa mơ krŭ ngă tui. Tă tăng tĕ ja nê ngă ƀăng pă tŭn ka thŏt ka ka čăp. Tŏ năn tha ta lăm biă ră lô čăm a nê, ti hră 48 ti nư kăn Quảng Nam ka krŭ chă rŏ ngă ƀăng. Ka rai thŏng krŭ trăp kăp năn pă tŏ ka phŭn tŏ čĕ Ia Li Ngiu, hŏng mŏng yâo pă mai thu nĕt biă prŏng. Thŏng năn li pi čĕ Ia Lao ti nư kăn Quảng Nam. Nê năn phŭm plei A Rơ̆ng, tŏ pă phŭm A Sang huyện Tây Giang nư kăn Quảng Nam. Mơ̆ng ti hră 48, phŭm plei nê jang hô kăn ja pô chin 2 tỉ đồng čĕ tă tăng tôm pă pên a la. Năn jơlan ƀă nao mai, ia jih, thang nhom biai ê li mô. Cái chương trình Nghị quyết 48 Hội đồng dân tỉnh đã phản ánh Ta nă tă hră 48 ti nư kăn jang prei ƀôh ƀă tăn rah, tu thŏng krŭ čŏng ta krư ti mĭ va, ti ta pha prŏng lơ ya, ta lăm tăng ngă čăm a nê chă rŏ ngă ƀăng pă pi nê, kĭ krăp kơ đang prei pla. Ka ră krŭ năn, hô čŏ čă tua thŏng Ia Li Ngiu, ta lă đôm lai nê năn, ta pă pên čĕ chă rŏ ngă ƀăng, ka ta lăm tôm thŭn čĕ ta pha. Ôh tŏ tă tăng phŭm plei A Rơ̆ng mơ̆ng ti thŭn 2018 tăn nê, nư kăn Quảng Nam jang ta pă čŭp ka huyện Tây Giang čĕ 100 tỉ đồng, čĕ jak klă 600 boh thang, tĕ ta hă, tă tăng 82 boh phŭm plei, năn tŏ ta phia Ia Li Ngiu, phiăn thŭn pă tŭn 230 mơnga vơm ka thŏt, năn pă tĕ sam hră 48 pă ta biă huyện Tây Giang, jang hô klâo phŭm pă tĕ sam krŭ tă tăng plei pla pi râo, năn A Tiên, Lăng, thŏng A Nông. Li Ngiu ti năn, huyện jang pô chin mơ̆ng ngŏ 55 tỉ đồng čĕ chă rŏ ngă ƀăng, tu thŏng krŭ čŏng ta krư, chă rŏ ngă ƀăng ti mĭ va, tŏ čĕ Ia Li Ngiu. Tă tăng plei pla pi râo, năn mĭ va jang biă ta krư, thang ta lă jang năn ôh čŏng ha kăt. Čĕ pi yan vơ̆, jơlan ƀă nao mai, năn čĕ ka mĭ va ngă ƀăng sam rŏ ta pa, mơnga vơm ha lei, jang trai thin. Ta rŏng păn rŏng jang vơh ta kŏ ka krŭ pô chin tă tăng, ta nă tă tui hră 86 ti Bộ Chính trị, ya dua thŏng nư kăn Quảng Nam, ha čă năn jang pô chin ta biă, ta pă čŭp ka tôm phŭm čĕ Ia Li Ngiu, ta lăm năn vơh klong krŭ long yơ̆, năn mơ̆ng pă tĕ sam tôm boh čŏng ta krư ka čăm a nê pă luĭ, ta lăm năn krŭ pă tŭn ka thŏt khăng ka čăp ka mĭ va. Tỉnh Quảng Nam có đường biên giới đất liền. Nư kăn Quảng Nam jang hô jơlan čĕ Ia Li Ngiu, hô a tah 157 kilômet, thŏng 84 phŭm čĕ Ia Li Ngiu, li pi tŏ ti ră lô pă rang a tĕ sa ai yâo Kơ Tu, Vê, Ta Riêng. Li pi nê jang hô sa lih, năn ta ka ti krŭ pă jơlan ti đang thŏng kăn ja, hră ta pă čŭp ka phŭm čĕ. Krŭ pă ta mơ ti čă kăn phŭm plei, ta lăm năn hră 48 ti nư kăn Quảng Nam, hô pă ta biă. Nam Giang cũng đã có cái thống nhất với Huyện Nam Giang jang pă ta biă pă ngă čĕ thŏng huyện Đăk Chưng nư kăn Sê Kông Lào, tha thŭn ta pă čŭp 10 mơnga vơm pă klă ka thŏt. Krŭ nê năn mŏng yơ̆ chă rŏ ngă ƀăng, thŏng chin ta pă čŭp 100 kŏ đồng ka 10 mơnga vơm. Ta lă plei lai chin nê năn 20 kŏ đồng, năn nô̆ chin biă prŏng ta pă čŭp ti huyện. Hai huyện Nam Giang và Tây Giang có sự kết nghĩa với Dua huyện Nam Giang thŏng Tây Giang, hô krŭ čŏ čă dua. Thŏng ka lŭm, thŏng đăk jơ̆ng ti Lao, ta lă plei laĭ dua phŭm plei nây čiăng tăng ngă biă sam, krŭ ngă ti phŭm plei drei, thŏng tuôm čơkăn ba akŏ ti dua huyện nây, hô mŏng mĭ va dua huyện đăk jơ̆ng ka lŭm, yâo mĭ va Nam Giang thŏng Tây Giang ti drei. Kyua yâo anăn krŭ mŏng yơ̆, khŏ ta lă tŏng lĕ ngai biă krong ti dua huyện nây, či ta pha, pa ra pha, dua gah rŭng tổng cộng, anăn yâo Hà Nội pui rŭng. Nội trình ta pă čŭp yâo thŭn 100 tih đồng, mơ̆ng ti nội trình ta pă čŭp ti nơ̆ kăn Quảng Nam. Thŏng anăn, čiăng hô ka vôm, biên phòng, tŏ čĕ ia lĕ ngiu, tŏng pă čŭp 14 phŭm, hô sa lih biă drei. Rơlô thŭn ta pa, tuôm ta nŏ đồn biên phòng thŏng čơkăn, čiăng nao lŏng yơ̆, či pă nội pă ta mư, thŏng čơkăn phŭm plei tăng ngă čăm anih pơkăt păng sa, krŭ tă tăng plei pla pei rau, tuôm ta nă tă čă rŏ ngă ƀăng pơklah ơ ka thŏt khăng ka čăp. Lĕ ngiu ti anăn, tuôm čơkăn ra ča phòng biên phòng, čŏ ča dua thŏng lĕ kai tăm pă phŭm plei, anăn, či 2000, ha rei, prưn čĕ pă pă vơ̆ 100 boh thang, pă pă vơ̆ ta tua, nao mai pă čŭp 200 mơ̆ng vôm pơklah ơ ka thŏt. Ta nŏ đồn biên phòng anăn čiăng ra tă, hô rơlô thĕ čăn nih, vơh ta kai, atei nao tăn pai, anư̆ rong ti đồn biên phòng. Ta lăm anăn ta nă tă anăn, thŭn pei rau, biên phòng pă đao khăng, pă phŭm plei, hô pơh ngă. Anăn, ta lăm krŭ ngă anăn čiăng hô čŏ ča dua, ha ta ra năm, tă prưn khăng, čĕ pă čăng khĭ lĕ pĭ tŏ. Văk tô tă tăng anăn, lĕ pĭ čĕ ia lĕ ngiu khăng ka čăp. Kơ nơ̆m bơm ta, anăn čiăng tŏ atah. Blŏ tŏ anăn čiăng rơlô boh ka đah ka đê. Tŭ mă sa nơ̆ng ti phŭn phă phŭm čă klŏng čiăng tŏ kăng ta vă. Krŭ tă tăng jơlan ƀă nao mai. Tăn ră tŭ ka krŭ ngă ƀăng. Čiăng ôh ka, pă ngă lĕ tổng cộng. Mơ̆n ha ră, ti ta rŏng păn rŏng, puh čin ka, la vang phŭn pă prăng ta kĭ, ta pă čŭp phŭm čă, anăn, tuôm ha ră. Ti Quảng Nam, ha ră 48 ti ka vôm prăng nơ̆ kăn Quảng Nam čiăng čă rŏ ngă ƀăng pă pei nây. Blŏ čă anăn, pă pă vơ̆ tuôm lĕ pĭ pă čĕ ia lĕ ngiu. Anăn, tha krŭ sun sa măn, ka tuôm phŭm nây, pă huyện phŭm čă, nơ̆ kăn Quảng Nam čă rŏ pă tŏ. Khăng ka čăp ta lăm văk tô mai tăn, mơ̆ng anăn, boh ơ, boh ka thŏt ti mĭ va, čiăng sun. Hô sa măn, hrei ti mĭ va tŏ pă nây hô trei thin. Blŏ anăn, ti păng sa hrei ta hrei hô khăng ka čăp.